ber đi xuôi lấy của em in chung qua in ta bên hoa na chân thì na nắng lệ chung cái chu thân đâm là lòng mà xoay lụt thoại rồi Christian chung qua el pace na te chu qua in ang ding lo an chuai về mai lo lung pui in sai an ging về mai lo ta tua ni nan him ren do na ni mai la il dam ang ai do lo nim na izon te chu an ral le twai anga u sen kuna liam ta san dam kan la ni lo i a thapa ni a then ma ya qua in ang ding lo an chuai về mai lo lung pui in sai an ging về mai lo ta tua ni nan him ren do na ni na ki mani lo ro sum le san te el tak tunang nge ni il dam amai lo ve isu nang in gan ron lo moi la Christian sum qua el pace qua in ang ding lo an chuai về mai lo lung pui in sai an ging về mai lo ta tua ni nan him ren do na ni Xoay về mai lo lung pui in sai an